今日はルカによる福音書の続きを読んでいきます。Today we'll continue to read the Gospel of Luke. 今日は16章の16節から31節です。Today's part is from chapter 16, verse 16 through 31st. 今日はタイトルにもなっているんですけれども、オレンジ色になっている部分、立法がよく出てきます。ユダヤ教の立法という言葉です。As you can see in the title of today's message, with highlighted yellow, orange, law is the key word of today's message. 立法と聞いて、皆さんはどんなイメージを持っていらっしゃるでしょうか。When you hear the word the law, what kind of things do you imagine? 多分教会に通っている期間が長ければ長いほど悪いイメージを持ってるんじゃないかと思います。Perhaps the longer you've come to churches, the more bad kind of image you have about the law. 立法と聞いて私たちがおそらく連想するのは立法主義です。From the word the law, what we tend to associate is the legalism. 立法主義というのはルールを守ることばかりにこだわったり、形式にこだわって中身を忘れることを指します。Legalism literally means that you care so much about following the rules, but you forget about its content or its heart. 具体的に言えば、例えばですけれども、クリスチャンなら日曜日は必ず教会に行くべきだとか、タバコとお酒は禁止するべきだとか、そういういろいろなルールを作って人を縛ることです。A good example is like if you're a Christian, you should go to church every Sunday, or you should not drink alcohol, you should not smoke. Just making up many of those rules and kind of controlling people. 言ったことに限らず、クリスチャンなら何々をするべきだとか、するべきではないとか、そういう言い方をするのが特徴です。So it's very typical to say, hey, if you're a Christian, you must do something, you must not do something. その定義が教会によって違うのが難しいところですけれども、でもどの教会も立法主義に陥らないように気をつけましょうと教えてきました。This definition of legalism differs to some extent per churches, so it's a little difficult sometimes, but it's typical for church to teach not to fall into legalism. 教会は大切なのは立法よりも信仰であり、行いよりも心だと教えてきました。Churches typically teach that what's more important is the faith rather than the law, and action rather than heart rather than the action. 特に宗教改革以降、この傾向は強くなりました。Especially after the Reformation, this movement has become more popular. でもこの立法主義という言葉は実は聖書には出てきません。But if you look into the Bible, you don't find this word of legalism. 立法主義者も出てきません。You don't even find the word legalists. 立法学者というのはよく出てきます。But you do find the teachers of the law. でも立法主義という言葉はないんです。But it's not the word of legalism. その理由はとても簡単です。Its reason is pretty simple. 聖書は立法を悪いものとして捉えてないからです。That is because the Bible does not consider the Bible does not consider the law to be something bad. そして立法を守ることは良いことだとしているからです。And it does teach that following the law is a good thing. イエス様もパウロも立法を良いものとして守り続けるようにといろんなところで教えています。Both Jesus and Paul teach that the law is a good thing and you should follow. ちょっと混乱しそうですが、
読んでいきたいと思います。16節から17節です。You might be a little confused now, but let's look at verse 16 and 17. 律法と預言者はヨハネの時までである。それ以来、神の国の福音が告げ知らされ、誰もが力ずくでそこに入ろうとしている。しかし、律法の文字の一角がなくなるよりは、天地の消え失せる方が優しい。The law and the prophets were proclaimed until John. Since that time, the good news of the kingdom of God is being preached, but everyone is forcing their way into it. It is easier for heaven and earth to disappear than for the least stroke of a pen to drop out of the law. ちょっと中身に入る前に前置きの説明をしたいと思います。Before we jump into the main topic, we will explain a little bit. というのは、ここでイエス様はユダヤ人に向かって話しているので、ユダヤ人なら当然持っていた知識を前提に話しています。So Jesus is talking to the Jews. So he, in Jesus' mind, he has this background. He considers that all the listeners have this background information. 私たちはユダヤ人ではないので、その前提が何か注意して読まなければいけません。Well, we're not Jews, so we need to be careful with this background information. ここで言われている律法と預言者という言い方です。It is this word of the law and the prophets. この言い方は新約聖書でよく出てきますけれども、旧約聖書全体を指しています。This word is found often in the New Testament Bible, but what it really means is the entire Old Testament Bible. 当時はもちろん新約聖書はまだありません。Of course, at that time, the New Testament Bible did not exist. イエス様もパウロの弟子たちも聖書と言ったら今でいう旧約聖書のことを指しました。So for Jesus and Paul or apostles, if they say Bible, that meant the Old Testament Bible. そして旧約聖書はモーセが書いたとされる最初の5つの書、創世記と出エジプト記と新明記とレビ記と民数記と預言者の言葉が記録された預言書、それに詩編や歴史書が加えられて成り立っています。So this Old Testament Bible consists of the 5 books that Moses has written, which is Genesis, Exodus, Deuteronomy, and Levi. ごめんなさい、原稿に書いてます。Anyway, the 5 books of Moses and the books of prophecies, song, and history, books of history. それが旧約聖書なんですけれども、でも新約聖書がない当時、旧約聖書という呼び方もありません。But anyway, when the New Testament did not exist, there was no such word as an Old Testament Bible. 代わりに律法と預言者という呼び方をすれば、ユダヤ人には何のことだかすぐ分かったということです。But on the other hand, if you say law and prophets, then all the Jews would understand what they're talking about immediately. 後でモーセと預言者という呼び方も出てくるんですけれども、それも同じ意味です。Later you will find this wording of Moses and prophets, but that also means the same thing. それではイエス様の言葉に戻りたいと思います。So let's go back to what Jesus said. イエス様は律法と預言者はヨハネの時までだと言い、確かに自分からは新しい時代の始まりなんだと宣言されています。Jesus did declare that the time of the law and the prophets was good until the time of John, and then Jesus' period is the beginning of the new era. でも同時にそれは決してそれまでユダヤ人が大切にしてきた旧約聖書を否定するわけではないと言われています。However, he ensured to say that
he does not mean to deny the Old Testament that Jews have kept so dearly. そして律法はその一文字も取り消されることはないと言われています。And he says the law will not be abolished even to its last word. ということは私たちはレビ記や民数記や申命記に書かれている細かな決まり事を一つ残らず私たちも守らなければいけないということになってしまいそうです。Well, then maybe this would mean that we also have to keep every single those little laws that's written in those books of like Leviticus and Deuteronomy. でもレビ記や申命記に書かれていることは今の私たちに通じることもありますけれども、私たちにはおよそ直接関係のないイスラエルの人々の生活習慣とか文化に沿ったものが多くあります。But a lot of the things written in the books of Leviticus and Deuteronomy are not exactly related to how we live. Because they are more related to the custom of the Israel people. 羊を焼き尽くして捧げなさいとか、祭司が聖女で儀式を行う場合にはこれとこれとこれで清めの儀式をしなければいけないとか、そういうことが書いてあります。The example is like when you make a burnt offerings, you have to do it in a certain way, and when you make a ceremony with a priest, how you have to prepare that kind of stuff. でもキリスト教の教会でそういうのをしているところはどこもありません。But probably none of the Christian churches now do that. じゃあイエス様はここで律法の一文字も記されることはないと言っていて、どういう意味で言ってるんでしょうか。So what does Jesus mean by saying no stroke of the law will be abolished? そのヒントはマタイによる福音書にあります。The hint can be found in the Gospel of Matthew. 今読んだこのルカによる福音書の16章の16節から17節と全く同じ言葉がマタイ5章にも記録されています。The exact same content as what we just read is also recorded in the chapter 5 of Matthew. でもそこにはもう一文付け加えられています。But in Matthew there is one additional line. マタイによる福音書の5章の17節です。皆さんの手法にもあると思います。That is Matthew chapter 5 verse 17. 私が来たのは律法や預言者を廃止するためだと思ってはならない。廃止するためではなく完成するためである。Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, but to fulfill them. イエス様はここで旧約聖書を取り消すために来たのではないと宣言されています。Here Jesus declares that he did not come to abolish the Old Testament. こう言わなければいけなかったのはそう誤解されていたからです。He had to say that because many people misunderstood it. イエス様は律法学者たちとよく衝突しました。Often Jesus did not agree with the teachers of laws. それは当時彼らが教えていて一般的になっていた律法の解釈、旧約聖書の教えの解釈をめぐって彼らと対立していたからです。Because his way of thinking was in an opposing position as the typical interpretation of the Old Testament or interpretation of the law. だからこの律法学者たちや彼らの教えに従っていた人たちにとってイエス様はまるで律法を否定しているかのように思いました。
So, in the eyes of these teachers of the law, or the followers of their teaching, Jesus appeared to be like he was opposed to the law. でも本当は彼らの方が間違えていたんです。However, it was them, the teachers of the law, who was wrong. 次に具体例が出てくるので読みたいと思います。So we'll next look at a practical example. 18節です。Verse 18. 妻を離縁して他の女を妻にする者は誰でも姦通の罪を犯すことになる。離縁された女を妻にする者も姦通の罪を犯すことになる。Anyone who divorces his wife and marries another woman commits adultery, and the man who marries a divorced woman commits adultery. 突然関係ない話題が出てきたようですけれども、そうではありません。It kind of seems like a totally unrelated topic just came out, but this is not the case. この離婚と再婚の問題というのは、立法をどう解釈するかという上でとても重要な問題だったからです。It's because the issue of the divorce and remarriage was a very important topic in order to how to interpret the law. このイエス様の解釈は当時の常識からは考えられないものでした。So Jesus' interpretation was very unique from the common sense of that time. 当時、男性は理由をつければ妻と離縁することができました。At that time, men were allowed to divorce from his wife as long as you have a reason. 極端な例で言うと、女性が美しくないというのも離婚の正当な理由になったそうです。An extreme example of that is that the wife is not beautiful, then that would justify the man to divorce his wife. そういう男性たちは新明記には離縁するときには離縁状を書きなさいと書かれているので、じゃあ離縁状さえ書けば立法を守っていることになるというふうに都合よく解釈して妻を離縁していました。The reason for this interpretation was because in the book of Deuteronomy it says as long as you write a letter of divorce, then you can divorce. So they interpreted this law in a very convenient way to themselves. 今では信じられないことですけれども、当時はそれほど男尊女卑の社会だったということです。This is a kind of example that's hard for us to understand now, but it is how much male dominant society it was at the time. でもその中でイエス様は違いました。But Jesus was different. 女性に一方的な不利な状況に憤って当時の常識を覆して新しい立法の解釈をしました。He was upset about this one-sided interpretation that is not right for women, and so his interpretation was so different from the common sense then, but he gave a new interpretation. 新しい解釈といっても、それが本当は本来の正しい解釈です。I said new interpretation, but this is the right, and this is what the interpretation should be. 当時の常識が間違っていたのであり、立法学者たちの解釈が歪んでいたということです。Because the common interpretation of that time was the wrong one, so this Jesus one was the right one. もし正当な理由もないのに自分勝手な都合で妻を離縁するなら、それは立法違反であって罪に当たるとイエス様は宣言しました。So Jesus declares that if you divorce your wife without a proper reason, with a selfish reason, then this is against the law, and
you deserve to be. It is a sinful action. このことはマタイの19章に書かれてますので読んでみてください。This is written in the book of Matthew, chapter 19. 律法学者たちが理解していなかったのは本来の律法の良さです。What the teachers of the law did not understand was the goodness of the law. 最初にお話しした通り、この点を私たちも誤解しがちです。As I told you at the beginning, we tend to misunderstand this part too. 律法はもともと神様の愛に対する人間の応答です。The law is supposed to be the humans' response to God's love. 律法は選ばれた民であるイスラエルの人々に神様が与えた神様の子である印です。The law is the sign to be the children of God that was given to the chosen people of Israel. 律法はもともとは神様に愛されるために守るものではありません。The law has never been the means in order for you to be loved by God. 神様に選ばれるための手段ではありません。It was not the means for you to be selected by God. ですから律法を守れば神の子だし破れば神の子ではないというものではなくって神様の子だっていうのは前提ということです。So it's not that if you follow the law, you will be the children of God, or if you don't follow the law, you will not be the children of God. It doesn't work like that. The bottom line is that you are the children of God already. だからユダヤ教の人たちは今日でも律法を喜んで守っているんです。So the Jewish people today still gladly follow the law. ですから私たちは律法学者たちが教えていた律法をそのまんま律法の今ユダヤ教の人たちが守っているものとして捉えてはいけないんです。律法学者たちが教えていた律法の解釈を今のユダヤ教の人たちも使っているわけじゃない。So we should not misunderstand that the interpretation that the teachers of the law at the time gave is not the same as what the Jewish people today believe. 律法はもともと良いんだけれども人間によって歪められて解釈されて悪いもののように誤解されているということです。So the law is naturally a good thing, but the humans have distorted it, and now. So that is why it is now considered as something bad. 神様の愛を受けて互いに愛し合うというのが律法の心です。So the heart of the law is that we receive God's love and we love each other. それが律法の心で旧約聖書全体が教えている精神です。That is the heart of the law, and that is what the Old Testament teaches. このことをパウロは愛が律法を完成させると言い換えています。Paul says this, that love will complete the law. ローマの13章の8節から10節を読みたいと思います。That is found in Romans chapter 13, verse 8 to 10. 互いに愛し合うことのほかは誰に対しても借りがあってはなりません。
人を愛する者は律法を全うしているのです。姦淫するな、殺すな、盗むな、貪るな、その他どんな掟があっても隣人を自分のように愛しなさいという言葉に要約されます。愛は隣人に悪を行いません。だから愛は律法を全うするものです。Let no debt remain outstanding, except the continuing debt to love one another. For whoever loves others has fulfilled the law. The commandments: You shall not commit adultery, you shall not murder, you shall not steal, you shall not covet, and whatever other command there may be, are summed up in this one command. Love your neighbor as yourself. Love does not harm to a neighbor. Therefore, love is the fulfillment of the law. 律法の心は隣人を自分のように愛するということです。Part of the law is to love your neighbor as yourself. イエス様はそのことが私たちの間で実現するように、私たちが実現することができるようにしてくださいました。Jesus came to this world so that this can actually happen among ourselves. 私たちの間で律法の心が実現するというのはどういうことなのか、続きを読んでいきたいと思います。So let's continue to read to see what it means for the heart of the law to come true among us. 最初に19節から26節を読みます。We'll look at verse 19 to 26. ある金持ちがいた。いつも紫の衣や柔らかい麻布を着て毎日贅沢に遊び暮らしていた。この金持ちの門前にラザロという出来物だらけの貧しい人が横たわり、その食卓から落ちるもので腹を満たしたいものだと思っていた。犬もやってきてはその出来物を舐めた。やがてこの貧しい人は死んで、天使たちによって縁石にいるアブラハムのすぐそばに連れて行かれた。金持ちも死んで葬られた。そして金持ちは黄泉で苛まれながら目を上げると、縁石でアブラハムとそのすぐそばにいるラザロとがはるか彼方に見えた。There was a rich man who was dressed in purple and fine linen and lived in luxury every day. At his gate was laid a beggar named Lazarus, covered with sores, and longing to eat what fell from the rich man's table. Even the dogs came and licked his sores. The time came when the beggar died, and the angels carried him to Abraham's side. The rich man also died and was buried. In Hades, where he was in torment, he looked up and saw Abraham far away with Lazarus by his side. そこで大声で言った。父アブラハムよ、私を憐れんでください。ラザロをよこして指先を水に浸し、私の舌を冷やさせてください。私はこの炎の中でもだえ苦しんでいます。しかしアブラハムは言った。子よ、思い出してみるがよい。お前は生きている間に良いものをもらっていたが、ラザロは反対に悪いものをもらっていた。今はここで彼は慰められ、お前はもだえ苦しむのだ。そればかりか、私たちとお前たちの間には大きな淵があって、ここからお前たちの方へ渡ろうとしてもできないし、そこから私たちの方に越えてくることもできない。So he called to him, Father Abraham, have pity on me and send Lazarus to dip the tip of his finger in water and cool my tongue, because I am in agony in this fire. But Abraham replied, Son, remember that in your lifetime you received your good things, while Lazarus received bad things. But now he is comforted here, and you are in agony. And besides all this, between us and you, a great chasm has been set in place, so that those who want to go from here to you cannot, nor can anyone cross over from there to us.
突然死後の世界のことが出てきました。Suddenly, this is the world of afterlife. 天国と地獄といったら誰も地獄に行きたいとは願いません。Well, no one really wants to go to hell. イエス様はこの例え話を使って私たちを怖がらせて地獄に行きたくないなら行いを改めなさいと言われているのではありません。Jesus is not talking about this so that we would fear and we don't want to go to hell, so we check what we do. もしそれが言いたかったなら地獄がいかに恐ろしいか苦しいかもっと恐ろしい描写をすればよかったはずです。If that was Jesus' intention, then he could have just described more of how hell is a terrible place and how much suffering you will gain. それよりもここで際立っているのは天国と地獄には決定的な隔たりがあって両者を行き来できる者はいないということです。But what he emphasized here is that there is a big chasm between heaven and hell, and no one can go between each other. それは一度下された神様の裁きが簡単には覆らないということを意味します。That means once God's judgment is made, then it's not gonna be changed otherwise. 私たちはみんな生きている間に今をどう生きるかによって天国に行くのか地獄に行くのかが決まるということです。So what that means is we all live now, and depending on how we live now, it will be decided whether you're going to heaven or hell. それが聖書の教える現実で少し怖い気もしますけれどもでも怖がるためにこれが語られているわけではありません。So the Bible talks about this as a reality, but it's not talking about this to make you afraid. というのは誰が天国に行くのか誰が地獄に行くのかは神様にしかわからないからです。Because God is the only one who knows who will go to heaven and who will go to hell. このラザロという人の生活はとても悲惨なものでした。The life of this man, Lazarus, was a very pitiful one. でもラザロがどういう人物だったのかということはここに何も書かれていません。But the Bible does not say anything about what kind of person Lazarus was. 神様が自分を天国に迎えてくれると確信していたかもしれないし逆に神様なんていないんだと絶望していたかもしれません。Perhaps he was sure that God would welcome him to heaven, but perhaps on the other hand, maybe he did not even believe that God existed. でも神様は彼を天国に迎えたとここでは書かれています。But in this part, it just says God welcomed him to heaven. また一方でこの金持ちの方はまさか自分が地獄の方に行くとは思ってなかったはずです。On the other hand, this rich man definitely did not think about himself going to hell. この例え話の中ではこの金持ちはラザロを無視した冷酷な人物としてしか描かれていませんけれども、もしかしたら彼の家族や友人の中では慕われていたかもしれません。In this particular parable, all we can tell about him is that he was a very cold-hearted person who ignored Lazarus. But perhaps he was a good man who was loved by his family and friends. 何が言いたいかというと、何をどこまですれば天国に行けるのか、何をどこまでしなければ地獄に行かなければいけないのか、それは人間には決してわからないということです。So what I want to say here is that us humans will never know what we can do in order for us to get to heaven, or what if we don't do something, we go to hell. We don't know that kind of things. それは一人一人の状況の中で神様だけが知っていて最終的に裁くことです。
because this is something only God knows in individuals, everyone's situations. ですから私たちにできることは他人と自分の生き方を比べるのではなくて、自分と神様の関係の中でだけ今をどう生きるかを決めることだけです。So what we can do is not to compare yourself with how other people live, but to decide how you live in your relationship with God now. 時間をどう使うのか、お金をどう使うのか。How we spend time, how we spend the money. またそんなことを考える余裕もないくらいの苦しみに出会うこともあると思います。And sometimes we're in the great suffering so bad that we cannot even think about those things. また何を辛いと感じるかも人によって違います。And it depends on the person what we feel is painful. だから私たちは自分と神様の関係の中でだけ今をどう生きるか、その時その時決めるしかありません。So for that reason, all we should do is that within your relationship with God, you decide what you should do. そこで導いてくれるのがイエス様と律法です。And then, when we do that, what will guide you is Jesus and the law. 残りを読みたいと思います。Let's continue to read. 金持ちは言った。父よ、ではお願いです。私の父親の家にラザロを使わせてください。私には兄弟が5人います。あの者たちまでこんな苦しい場所に来ることのないようによく言い聞かせてください。しかしアブラハムは言った。お前の兄弟たちにはモーセと預言者がいる。彼らに耳を傾けるがよい。金持ちは言った。いいえ、父アブラハムよ。もし死んだ者の中から誰かが兄弟のところに行ってやれば悔い改めるでしょう。アブラハムは言った。もしモーセと預言者に耳を傾けないのなら、たとえ死者の中から生き返るものがあってもその言うことを聞き入れはしないだろう。He answered, Then I beg you, Father, send Lazarus to my family, for I have 5 brothers. Let him warn them, so that they will not also come to this place of torment. Abraham replied, They have Moses and the prophets. Let them listen to them. No, Father Abraham, he said, but if someone from the dead goes to them, they will repent. He said to him, If they do not listen to Moses and the prophets, they will not be convinced even if someone rises from the dead. ここでこの金持ちとアブラハムの主張は平行線をたどっています。So this Abraham and the rich man never seem to be going to the conclusion. 金持ちは死人が生き返れば兄弟たちも悔い改めるはずだと言い、一方でアブラハムは死人が生き返ったとしても兄弟たちが彼らが立法に耳を傾けなければ変わらないだろうと言っています。This rich man would say, if the dead man would come to life, then the brothers would repent. But then Abraham says, as long as they don't listen to the law, then whatever happens, even if the dead people come to life, they would not change, they would not repent. で終わりです。That's it. なぜ金持ちとアブラハムの主張は平行線のまま終わってしまっているんでしょうか。So why do you think there are Abraham's opinion and rich man's opinion was just going in parallel and never came to a conclusion? その理由こそが金持ちが地獄に送られてしまった理由です。The reason for that is exactly the reason he was sent to hell. 彼は自分の決定的な間違いに気がついていません。Because he does not realize his crucial mistake. さっき読んだ例え話の前半でもこの後半でも金持ちはずっと同じようにラザロのことを扱っています。In the first part and later part of this parable, the rich man
treats Lazarus in the same way. 生きている間は自分だけ贅沢な暮らしをしてラザロを無視していました。 So when he was alive, he enjoyed his luxurious life, but he ignored Lazarus. 地獄に行ってからも自分の苦痛を和らげるために、そして自分の家族を救うためにラザロを使おうとしています。 Then, now that he is in hell, now he wants to use Lazarus so that his agony would go away and so that he can save his own family. と自分の都合が中心だということです。 So what's at the center of his mind is himself. また死人が生き返るという奇跡が起これば悔い改めるだろうという考え方も自分を神様より上に置いているからです。 Also, his idea of if the dead people come to life, then people would repent. That is also like putting himself above God. 信じてほしいなら奇跡を起こしてよっていう。 It's pretty much like a bargain of, hey, if you want them to believe, then you gotta make a miracle happen. そしてさらにはこの金持ちはそもそもラザロが惨めな状態のまま死ななければいけなかったのは自分のせいであるということに気がついていないことです。 Also, it seems that the reason Lazarus had to die in misery was because of this rich man's fault itself. 金持ちはそのことに気がついた。 And he doesn't seem to realize that. つまり彼は自分の問題を棚上げにしていました。 So he did not care about his own problems. そしてそれでも兄弟を救ってくれるように懇願しているんですけれども、その金持ちに対してアブラハムはお前の兄弟たちにはモーセと預言者がいると答えています。 So the rich man didn't care about his own problem, but he was still begging to Abraham to please save my brothers. But then Abraham answers to him that hey, they have Moses and prophets. 兄弟たちが立法に聞く耳を持ちさえすれば自分の間違いに気がついて悔い改めるだろうというのがアブラハムの主張です。 Abraham's point is that if only they listen to the law, then they would realize what mistakes they've made and they would repent. それはこの金持ちに対しても、そしてこの例え話を聞いていたユダヤ人にも向けられている言葉です。 This word is directed to this rich man himself and also to the Jewish people there. Jews there. 隣人を自分のように愛しなさいという立法の心に従って生きなさいということです。 That is to live following the heart of the law, which is you should love your neighbor as yourself. そうすれば自分の罪に気づくことができて、心の向きを神様に向けて生きることができます。 That way you will realize your own sin and you can focus your heart to God and then live. ただ私たちが同じように立法に聞いて生きるという時にはもう少し解釈が必要です。 When we want to live listening to the law, then we need to learn a little bit more of the interpretation. 私たちは2000年前にイエスという人物が死なれて3日後に生き返られたということを知っています。 We all know that a person named Jesus died 2,000 years ago and came back again after 3 days. でもイエスがよみがえられたということを信じる人もいれば信じない人もいます。 But there are some people who believe Jesus' resurrection and there are those who don't. また一度信じてもいつの間にかその意味を見失ってしまう人もいます。 And there are also those people who once believed but then they forgot its meaning. もしイエス様が生き返られたということが意味を持たないとしたら、
それを信じないとしたら、それは例え話の金持ちと同じ状態です。So if Jesus' resurrection does not have a meaning to your personal life, then you're pretty much in the same state as the rich man in that parable. モーセと預言者に聞きなさいと言われます。 Jesus would say, you should listen to Moses and the prophets. 立法に聞きなさい。 You should listen to the law. なぜラザロは死ななければいけなかったのか。 Why did Lazarus have to die? なぜイエス様は死ななければいけなかったのか。 Why did Jesus have to die? この問いに答えない限り、誰が生き返ってもその人の言うことを聞くことはありません。Unless you can answer to these questions, no matter what dead people come back to life, you would not listen to them. ですから私たちにとって律法を聞くということは、イエス様が死なれた理由を知るということです。 So for us, what it means to listen to the law means we learn the reason that Jesus died. そしてイエス様がしてくださったように、隣人を自分のように愛して生きるということです。 And then, as Jesus did, we would live our lives by loving our neighbors as ourselves. 最後にもう一つパウロの言葉を紹介します。 Let me introduce another word of Paul. ガラテヤの5章の13節から14節です。 Galatians chapter 5, 13 through 14. 兄弟たち、あなた方は自由を得るために召し出されたのです。ただこの自由を肉に罪を犯させる機会とせずに、愛によって互いに使いなさい。律法全体は隣人を自分のように愛しなさいという一句によって全うされるからです。 You, my brothers and sisters, were called to be free, but do not use your freedom to indulge the flesh. Rather, serve one another humbly in love. For the entire law is fulfilled in keeping this one command: love your neighbor as yourself. 律法はイエス様に従って生きる生き方を教えてくれます。 The law teaches the kind of living that we follow how Jesus lived. それはイエス様が私たちのために命を捧げてくださったように、愛に基づいて行動を起こしたり、それまでの行動を改めるという具体的なことです。 It is very practical, just as Jesus devoted his own life for us. So it is a practical thing that we should make action based on love. ただあくまで律法というのは生き方の原則を教えてくれるのであって、律法が私たちを救うわけではありません。 But it's important to know that the law teaches the basics of how we should live our lives, but the law cannot save us. ちょっと言うと、隣人を愛しているからといってそれが私たちの救いになるわけじゃないのです。 What I mean is, just because you love your neighbors does not mean you will be saved. どんなに私たちが良い行いをしたとしても、それが私たちを救うのではありません。 No matter how much good things we do, that is not going to save you. イエス様だけが私たちを救える方です。 Jesus is the only one who can save us. でも神様を愛して人々を愛するというこの律法の心に従って行う行動するならば、それが私たちが神様のことされている印になります。 But if we do love God and if we act according to the law of loving other people, then that would be the sign of us being the children of God. 良い行いが救われている印ということです。 The good deeds would be the signs of salvation. それはちょうど律法が
神様の選ばれた民族のイスラエルの人たちに与えられたのと同じように、愛に基づいた生き方というのが神様のことされた私たちに与えられた生き方だということです。Just as the law was given to the chosen people of Israel, the way of living based on love is the kind of living that was given to us who is made as children of God. Let us pray.神様、どうぞ今、なぜあなたが、イエス様、あなたが死ななければいけなかったのかということをもう一度私たちが聞くことができるように助けてください。Dear God, please help us again that we can realize why you had to die. どうぞあなたが今私たち一人一人の心に入ってきてください。Jesus, please come into our heart. あなたが十字架で背負ってくださったものをどうぞもっと教えてください。Please teach us what you had to carry on that cross. あなたは私たちのすべてを背負って十字架で亡くなってくださいました。You carried everything about us and died on the cross. それはすべて私たちが愛によって生きることができるようになるためです。And that was all for us to be able to live with your love. あなたが自分の私のために死んでくださったことを覚えて、どうぞその愛をもっと受けて人々を愛することができるように助けてください。Please help us that we can love others because you loved us so much. どうぞ私たちが喜んで愛することができるように助けてください。Please help us to be glad to love others. ただ見せかけではなくて、本当にその人のことを思って愛するということが何を意味するのか、どうぞ具体的なそれぞれの状況で教えてください。So please teach us what it really means to love them, not just for the show. どうぞそれぞれが置かれている状況が違いますから、そしてそれぞれが与えられている賜物も違いますから、できることがそれぞれ違います。どうぞそのことをだから恐れずに自分にできることを続けられますように。We are all placed in different situations and we're all given different talents. So help us to realize that and without fearing of what we can do or what we cannot do, but for us to do what we can to love others. どうぞあなたの力とあなたの霊をもっと私たちに注いでください。Please pour out your spirit and your power to us. 今週の歩みもあなたに委ねます。We depend on you with everything we do this week. イエス様の名前によってお祈りします。In Jesus' name we pray. Amen.